Nah iya itu. Bang Betran itu demo maksudnya nunjukin keunggulan dagangan abang. Misal nih panci, tawar aja, siapa tahu ada yang mau nyicil ya kan? Nah bener itu. Kalau ada orang pengen beli panci, dimintain DP. Apaan tuh DP? Nih, anda kasih tahu nih DP nih. Oke, kasih Oke, paham. Tahu, kasih tahu. Seraut wajah tampan, aku memang tampan. Bari ketampanan, aneh emang keren. Bibirmu memang mempesona, hidungmu mancung yang tertunda. Aduh, hai. Kan mau lihat Dewi Persik asli. Pengen ketemu Dewi Persik, mayat aja kabur bang liat muka ente. Jangan sekate-kate ente kalau ngomong, muka ganteng kayak gitu. Lagian mana ada orang ganteng lubang hidungnya ada 3. 2. 3. Coba hitung. 1, 2, 3. Lah ini mah mulut. Oh, bikinnya lubang hidung. Jangan GR deh, pantesan kagak laku-laku dagangan ente. Ngemeng ente aja kagak pernah bener. Guys, aneh mau pamit duluan nih. Udah mau maghrib. Kalau lama-lama di sini nanti jabatan aneh jadi turun deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. DP itu bang, down payment, uang muka. Abang tahu nggak uang muka? Nih, ini uang, ini muke. Jadi uang muke. Udah bagusan kayak gini, jadi copot. Udah bang, cepet pulang bang. Udah pengen maghrib ini. Nanti ente lama-lama di sini dikira warga bapak aneh pelihara pesugihan lagi. Dikira aneh jenglot. Aduh, duit mainan lagi. Udah sana, bang, pergi ya. Pusing deh di kampung, kere bener. Yang satu udah kayak lemari Belanda, yang satu udah kayak cabai rawit, ngerocos mulu. Yang satu lurahnya kere banget. Banyak. Ya udah sana. Jangan sebelah rumah jangan lupa dikuras. Ah. Iya, berisik kan tidur. Yaudah yuk, aja.